Shalom Bapa Inang na maposo. Tarpuji ma Tuhan Sitolu Sada, na totap marmunu-munu janah mambere na porlu banta. Bani haganupan na masa na idompakkon hita, totap do iromati Tuhanta in hita. Bapa Inang na maposo, imasuki hita ma Minggu pa-14-kon dob Trinitatis. Bani topik mingguan, ipasuang Naibata do hagoluhan ni bangsani. Tema kegiatan GKPS tahun 2023, hasadaon pakon pangidangion na marbuah. Subtema, marmalas ni uhur ma hita pataridahkon buah ni haluahonta, anjaha gabe pasu-pasu i tongah-tongah ni gareja, masyarakat, ampa negara, tanda ni na dob matoras haporsayaonta. Bapa Inang, untuk manaksihon haporsayaonta nangkin ibuat humbani Niseanum, halani model D do hita. Janah bani nomor 9 koli urutanni, hubani hita na adong hasaksian pengalaman iman, ibere hanami kesempatan hu lobei on holi. Pungkah hita ma kebaktianta, ibere hanami saat teduh. Riap ma hita jongjong. Puji hita ma Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 494, bait 1 das hubani bait 3. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Pardear layak do Jahowa, benteng bani panorang hasosakan, anjaha itanda do na marhaporuson Bani. Nahum 1 ayat 7. Puji hita ma Naibatanta. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Sitolu Sada, na martumpu do hanami panorang on, mangkatahon tarima kasih, halani panramotion-Mu bannami. Malas do uhurnami nuan, laho pasangapkon goran-Mu na pansing in. Dompakkon Ham ma bohi-Mu hubannami, ase lambin iahapkon hanami habanggalon ni kuasa-Mu, paluahkon janah mampargogohi hanami bani haganup na masa bani goluhnami. Patotap Ham ma haporsayaonnami, halani domma ipadihut Ham hanami parrupei bani siteanon, na dob ibagahkon Ham hubani sagala na porsaya Bamu. Marhitei Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ulang sonto i dalan, ge ma hol pe dalan in, maningon monang na bujur maruhur, na totap mandalankon hata ni Tuhan. Puji hita ma Tuhanta, marhitei doding Haleluya nomor 500, bait 1 das hubani bait 3. Bani bait 3 holi jongjong ma kuria. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dousanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, paridop ni uhur hubani jolma pardousa. Domma iberehon Ham Anakmu Jesus Kristus, gabe jolma manaron hahirion pakon hadoyukon. Pala mate tarsilang, laho mangkopkop hanami anjaha mulak manggoluh. Naik hu nagori atas, laho mangapiti hanami. Tapi gati lang iahapkon hanami banggal ni pangkopkopmu in bannami. Janah gati seng ihargahon hanami in bani goluhnami. Haganupan in, in ma pangkorhon ni gijang ni uhur, hampung, janah hurang ni pangarusionnami. On pe na roh ma hanami hu Bamu, mansopotkon dousanami. Sai palumbang Ham ma uhurmu, sasap Ham ma dousanami. Pargogohi Ham ma hanami laho manangihon hatamu, ase lambin ididah, iahapkon, janah iarusi hanami, na dob ihopkop Ham do hanami. Ajari Ham ma hanami, ase ibotoh hanami martarima kasih, marhiteihon ni uhur, hata, ampa pambahenannami. Jalo Ham ma tonggo elek-eleknami on, ibagas goran ni Anakmu Jesus Kristus Sipaluah hanami. Amen. Tangar hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dousa. Ibagas Ia do dapot hita haluahon marhitei darohni, ai ma hasasapon ni panlanggaron, domu hubani habayakon ni idop ni uhurni. Na unjah binerehonni banta ibagas hapentaron ampa hauhuron. Epesus bindu 1 ayat 7 pakon 8. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dousanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhon na bayu, hasangapon ma bani Naibata i babou. Puji hita ma Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 36, bait 1 das hubani bait 7. bait 1 das hubani bait 3 haganupan, bait 4 na maposo, bait 5 inang, bait 6 bapa, bait 7 haganupan hita. Tangar hita ma hata ni Naibata, na tarsurat bani Pilippi bindu 1, mamungkah humbani ayat 21 das hubani ayat 30. Pilippi 1 ayat 21 das hubani ayat 30. Ai Kristus do hagoluhon bangku, anjaha untung do hamatean. Tapi anggo marbuah do horjangku hinorhon ni goluh ni daging on, gabe lang hubotoh barang aha do sipilihonku. Haduasi do manosak ahu. Masihol do uhurhu misir, ase rap pakon Kristus, ai daoh do dearan ai. Tapi porlunan do marianan ibagas daging halani nasiam. Anjaha marhatengeran hujai, hubotoh do, paboa manggoluh ope ahu, anjaha marianan pakon nasiam haganup, laho pamajuhon ampa pahinsah haporsayaon nasiam. Ase lambin tambah pamuji nasiam bani Kristus Jesus, marhitei ahu, rohhonsi ahu use bani nasiam. Sipaingat ase totap marhaporsayaon. Hansa marparlaho ma nasiam domu hubani Ambilan Na Madear ni Kristus. Ase barang sanggah na roh ai ahu, huidah bani nasiam. Barang age sanggah padaoh-daoh, hubogei bani nasiam. Totap nasiam jongjong ibagas hasadaon ni Tonduy, marsada ni uhur, marporang mangkopkop haporsayaon bani Ambilan Na Madear in. Anjaha ulang ma ra nasiam pabiar-biaran ni imbang pasal atap aha pe, ai ma tanda ni hamagoan bani sidea, tapi bani nasiam tanda ni haluahon do, anjaha humbani Naibata do in. Ai domma ibere bani nasiam, seng pitah porsaya bani Kristus, tapi dihut do marsitaronon halanisi. Maruntol do nasiam nuan, songon na niidah nasiam ijia bangku, anjaha na binogei nasiam nuan bangku. Martuah do na manangar hata ni Naibata, anjaha na marimbagaskonsi. Amen. Sonang do uhurhu ibahen Jesuskin, borit pe hutaron ijon. Tenger do uhurhu bai Tuhanta in halani pasonang tongtong uhurhon. Puji hita ma Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 251, bait 1 das hubani bait 4. Bait 1 haganupan hita, bait 2 naboru, bait 3 dalahi, bait 4 haganupan, janah jongjong ma kuria holi ijai. Saksihon hita ma hata haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata na sasada in, Bapa pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh, ronsi haganup na taridah ampa na so taridah. Ahu porsaya bani Tuhan Jesus Kristus na sasada in, Anak sasada ni Naibata, na tinubuhkon ni Bapa in sanggah na pe dong dunia on. Naibata humbani Naibata, na lihar humbani na lihar, Naibata na sintong humbani Naibata na sintong, na itubuhkon lang na itompa, sisada hadirion pakon Bapa in. Marhiteihonsi do ijadihon haganup, halani hita jolma pakon haluahonta do susur Ia hun nagori atas, na gabe daging marhitei Tonduy Napansing, humbani si Maria sanggah na pe haliaban, anjaha gabe jolma, na iparsilangkon mangkopkop hita bani panorang ni si Pontius Pilatus, manaro na parngit janah itanom, anjaha mulak manggoluh bani ari patoluhon mangihutkon surat in. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Bapa in, janah mulak magira marhasoman hasangapon, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Seng dong ujung ni harajaon. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, Tuhan janah Sipagoluh, na roh humbani Bapa pakon Anak in, kuria parsadaan na pansing anjaha apostolis. Ahu manaksihon pandidion na sasada in, bahen hasasapan ni dosa, anjaha mangarap do ahu bani parpuhoon ni sagala na dob matei, pakon bani hagoluhon simagira. Amen. Puji hita ma Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 447, bait 1 das hubani bait 3. Bapa inang na maposo, anggo adong kesaksian tentang iman haporsayaonta, sonari bere hanami kesempatan marsaksi. Salom ma banta ganupan. Tahun 2005 ibentuk ma Diakonia Sosial GKPS Cililitan. Nami mengambil bagian ibagas, tapi dalam on, dalam duka dope waktu ai. Bani na mandalani pelayanan diakonia on dari tahun 2005 sampai 2019 berjalan dengan baik. Nami pe lang dong kendala. Tapi tahun 2020 ketika Covid datang, waktu itu ada diperkirakan ia piga halak na marujung goluh Covid. Salah sada waktu ai sada inang marujung goluh meninggal di rumah. Itu katanya akhir-akhir hidupnya dia panas, sesak karena domma dokah sakit. Dugaan Covid pada saat itu memang gitu kriterianya kan. Tiba-tiba inang ini meninggal. Jadi saya juga dari malam, jam 9 malam, komunikasi sama keluarga, belum ada yang datang ke rumah. Dan tim medis juga harus hati-hati. Kalau bisa ya kayak jangan ke rumah duka gitu waktu itu. Tapi kami sebagai pelaksana ini terpaksa juga datang ke rumah untuk mengantarkan petinya kan. Waktu itu saya jam 1 belum bisa tidur, ketakutan ya. Siapa ya nanti yang memasukkan jenazah ini ke peti ini gitu. Akhirnya jam 7 pagi datang peti, itu juga susah banget peti dari bandara sana. Kami langsung ke rumah dukanya. Waktu itu saya takut banget tuh megang itu, megang, hanya empat orang, lima orang mereka di situ. Akhirnya terpaksa kita masukkan juga ke peti itu kan. Setelah dimakamkan, udah banyak menunggu di pemakaman. Udah berjalan dengan baik pemakamannya. Waktu itu habis 3 hari kemudian saya sesak juga kan. Saya sesak, saya sakit. Saya bertahan di rumah, saya berobat juga ke rumah sakit. Dokter menganjurkan supaya saya tidur sendiri aja dulu, jangan menyampur, soalnya prediksinya 3 hari baru selesai. Hasilnya itu nggak bisa secepat itu keluar hasilnya waktu itu. Tapi normal suhu badan saya belum begitu tinggi, apanya, panasnya. Akhirnya saya langsung ngontrak di daerah Kranggan karena ketakutan ya, ketakutan saya pulang ke rumah. Akhirnya cuma satu malam banyak yang nelepon juga keluarga. Akhirnya saya pulang. Ya, 2 hari kemudian saya nggak takut juga untuk datang ke rumah sakit. Saya berdoa aja di rumah, bisa juga sembuh. Dan banyak juga pelayanan kita di 2020-2021 zaman Covid ini. Ada satu lagi meninggal jemaat kita Covid. Jadi pengurus sektor bilang sama saya, itu yang mengantarkan surat itu mungkin kena Covid tuh dia menjaga orang tuanya. Tapi saya harus ketemu di Pondok Rangon kan, harus ketemu sama anaknya ini, membawa surat ini kan di Tumpang kan. Ya saya berdoa aja, Tuhan kuatkan saya supaya saya kuat, supaya jangan saya kena, biar kena dia. Tapi harus ketemu juga. Padahal almarhum ini belum ada setahun itu istrinya dimakamkan di sana. Sebenarnya belum bisa di Tumpang kan. Tapi hanya berdoalah, berdoa terus. Berdoa kita semua. Jemaat Cililitan saya undang berdoa, majelis semua, jemaat. Saya nangis waktu itu bisa dimakamkan di sini. Akhirnya bisa juga dimakamkan paginya. Bisa Covid itu bisa nginap tuh di RSUD yang di Otista itu. Semua bisa berjalan dengan baik. Saya berdoa, ketemu sama anaknya, saya ambil jarak juga. Tapi nggak sakit juga saya kan, biar berhadapan sama anaknya, salaman lagi kan. Jadi marilah kita, intinya kalau kita melayani baru marilah kita dengan sungguh-sungguh. Sekecil apa pun pelayanan kita, pasti Tuhan melihat. Tapi dalam pelayanan itu banyak tantangan. Saya pernah nangis. Banyak tantangan dari dalam juga, dari luar, di lapangan gak segampang itu. Apalagi meninggal mendadak bayi, perangkatnya juga bisa terlambat. Bayangkan saudara, peti dibawa pakai motor. Karena peti bayi waktu itu susah. Senggolan motor ini yang saya suruh. Ternyata terlambat itu peti ke rumah sakit karena dalam proses 2 jam. Itu juga tantangan. Tantangan. Banyak, banyak tantangan. Tapi kita percayalah, kita percaya, kita yakin. Bagi saudara-saudara kami, calon yang terpilih, sintua, syamas, mari kita. Diakonia ini butuhkan tenaga yang prima, tenaga yang muda. Marilah kita kerjasama dengan baik. Soalnya yang meninggal ini harus dimakamkan, nggak bisa ditunda. Jadi pelayanan kita, marilah kita kerjasama yang baik, jangan saling membuli kata kita sekarang ya. Saling membangunlah kita. Saling membangun, saling merangkul. Semua kekurangan ada. Kami juga banyak kekurangan. Di lapangan itu nggak semudah ini. Pemakaman sekarang susah. Penuh, penuh. Kita sana sini, lari sana, lari sini. Bagaimana supaya jangan jauh ke sana, Rorotan sana, itu rencana kita. Doa kita. Harapan kami juga, marilah kita kerjasama demi keutuhan kita. Saya bangga jadi pelaksana diakonia GKPS Cililitan bagian pemakaman. Sampai hari ini juga udah 2005, saya memang ada kekuatan saya di situ. Tuhan memberi kekuatan buat saya. Tuhan memberi kekuatan buat kita. Talenta apapun pada kita, berikan sama Tuhan. Berikan sama jemaat. Terima kasih. Dear, pasada hita uhurta ibagas tonggo hita. Ham Tuhan Jesus Kristus, Raja ni kuria, ibagas na toruh maruhur, martarima kasih do hanami hu Bamu ale Tuhan. Halani banggal ni idop pakon holong ni uhurMu, na manramotkon ronsi na manogu-nogu pargoluhannami, ronsi boi das hanami marhasadaon bani minggu sadari on. Tuhan, malas uhurnami Bapa, riap hanami manangar hasaksian ni anggota kuriaMu, ai ma Bapa Sintua Kasiaman Purba, mewakili pengalaman pengurus diakonia sosial i kuria on. Tuhan, tenger do uhurnami Bapa, Ham do na mambere gogoh, Ham do na mambere kuasa, ase boi tarlopusi hanami Tuhan ari-ari ni goluhnami, manlopusi masa-masa sulit humbani tahun 2020, tahun 2021 tarlobih, ase boi hanami riap marhasadaon ijon. Janah boi hanami mangidah riap Tuhan, sonaha do hatatalar pardong ni diakonia sosial ijon, sonaha pergumulan, sonaha paruntolon ni sidea Tuhan na dob isaksihon anggota ni kuriaMu, ai ma Bapa Sintua Kasiaman. Janah arap do uhurnami Bapa marhiteihon aha na pinadasni, boi patubuhkon haporsayaon hubani hanami, janah patubuhkon semangat pangidangion hubani hanami, ase saetek aha pe na boi ibahen hanami Tuhan na laho pasangapkon Ham ibagas parkuriaonnami, tenger do uhurnami, Ham do na mambere gogoh hubani hanami. Tuhan, gok tarima kasih do uhur ampa tonduynami Bapa, halani boi hanami riap ijon manlopusi masa-masa sulit in, pitah marpangajaman na humbaMu do. Janah marhite hasaksian, pengalaman spiritual, ronsi hasadaonnami, boi lambin iarusi hanami Tuhan, bahasa hu Bamu do ujung ni haganupan sagala na porsaya hu Bamu. Lambin iarusi hanami, bahasa tunangan ni na manggoluh ai ma hamatean, tapi na mulak hu Bamu do. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, pargogohi Ham hanami haganupan kuriaMu, na hadir ijon, ase lambin marbanggal haporsayaonnami hu Bamu, ibani na mandalani ari-ari ni goluhnami. Tarpuji ma Ham ibagas goran ni AnakMu Tuhan Jesus Kristus, hanami martonggo janah marsombah hu Bamu. Amen. Age pe loja ahu marhorja, tongtong do ahu marpangarapan bani Tuhanta in. Puji hita ma Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 460, bait 1 das hubani bait 4. Salom ma banta ganup. Penegasan warta jemaat ibanta sadari on, Minggu tanggal 24 September 2023. Na parlobei bani kategorial seksi sekolah minggu. Sihol diadongkon do acara Sabtu Ceria bani hari Sabtu tanggal 30 September 2023, panorangni pukul 8.30 sampai selesai. Bentuk acara ibadah pembuka, talkshow, dan pendalaman Alkitab. Janah tempatni gedung FSB UKI Jakarta. Jadi peserta ni on ai ma kelas besar dan remaja GKPS Resort Cililitan. Jadi hubanta haganup orang tua, ase ijur hita niombahta bani kelas besar pakon remaja mandihuti acara on. Imulai pukul 8.30 tene. Janah dress code ni ai ma sport. Na berikutni bani na maposo. Partonggoan na maposo iadongkon bani ari Minggu tanggal 24 September 2023, panorangni pukul 14 WIB sampai selesai, tempat Gereja GKPS Cibubur. Jadi partonggoan na maposo Resort Cililitan tene. Jadi hubani nasiam na maposo ase mandihuti acara partonggoan ai. Na berikutni hubani seksi inang. PA seksi inang tetap ilaksanahon bani hari Rabu tanggal 27 September 2023, panorangni pukul 17 sampai 18 WIB. Jadi hubani nasiam, orang tua nami inang, ase mandihuti acara PA tene. Na paduahon partumpuan bapa pakon inang saresort. Sihol iadongkon do partumpuan bapa pakon inang resort Cililitan bani ari tanggal Sabtu 7 Oktober 2023. Ipungkah pukul 9 WIB, tempat Wiladatika Cibubur. Agendani ai ma ibadah pakon iadongkon homa seminar tene. Janah kontribusi peserta 50.000 per orang. Jadi hubani nasiam inang, ase mendaftar ma secepatni untuk mandihuti acara partumpuan bapa sonai homa age bapa tene. Kontribusina ai ma 50.000 per orang. Dress code ijai holi warna putih. Jadi ase persiapkon hita bani sonari tene. Janah boan hita homa bas tonggonta ai ma pardalanan ni sesi inang hu Yogyakarta, na iadongkon bani tanggal 19 sampai 22 Oktober. Na berikutni bani seksi bapa. PA seksi bapa iadongkon bani hari Kamis tanggal 28 September 2023, ipungkah pukul 18.30, ipercepat ni halani dong latihan ni seksi bapa. Tempat i lantai sada GKPS Cililitan. Janah hubani hita bapa, ase riap ma hita roh bani PA ai. Janah holi, dob salosei PA holi homa ibaen do latihan vokal solo sesi sada. Songon na dob dong i grup bapa tene. Janah untuk latihan vokal sesi dua iadongkon ari Sabtu tanggal 30 September 2023. Janah latihan koor hubani haganup seksi bapa ai ma ari Sabtu homa tanggal 30 September 2023. Jadi hubanta haganup bapa, ase riap ma hita berpartisipasi bani acara ni seksi bapa, ai ma pargotong konser yang diadakan bani 5 November 2023. Jadi ganup do hita bapa berpartisipasi bani acara on. Jadi arap uhur ase roh ma hita bani setiap sesi latihan tene. Terlebih ma i bani koor na iadongkon bani ari Sabtu. Ai ma hubani kategorial. Na berikutni anggota baru. Mulai sadari on terdaftar ma jadi anggota baru i kuria on, ai ma Tresia Yosefina Saragih. Alamatni Jalan Tegalan 1D nomor 92 Matraman, Jakarta Timur. Asal jemaat GKPS Bandar Raya. Jadi hubani niombah nami Tresia Yosefina Saragih, anggo marminggu do ase jongjong ma i tempat. Ya, jadi margabung ma hu pelayanan sektor 2. Na paduahon Yenita Sari Sidadolok, alamat Jalan Tegalan Matraman, Jakarta Timur. Asal jemaat GKPS Sinar Naga Maria. Jadi hubani niombah nami Yenita Sari Sidadolok, ase boi jongjong i tempat. Ya, terima kasih. Pelayanan hu sektor 2. Na patoluhon, Helsa Ramawana Sinaga. Alamat Jalan Tegalan Matraman, Jakarta Timur. Asal jemaat GKPS Bandar Raya. Jadi bani niombah nami Helsa, ya, jadi bergabung ma pelayanan sektor 2 tene. Na paopatkon Selayon Manihuruk. Alamat Jalan Tegalan Matraman, Jakarta Timur. Asal jemaat GKPS Bandar Saribu. Sorry, alat lami Bangun Saribu. Ase hubani niombah nami Selayon. Ase jongjong tempat, ya. Terima kasih. Na palimahon Riani Oftania Saragih. Alamat Jalan Kerja Bakti, Pinewood Residence Blok B6, Kramat Jati, Jakarta Timur. Asal jemaat GKPS Bane Pematang Siantar. Jadi bani niombah nami Riani, boi jongjong tempat. Ya, terima kasih. Masuk pelayanan sektor 6. Na berikutni, Bapa Inang, Bani ari Minggu tanggal 1 Oktober, iadongkon do pandidion na mapansing humbani niombah ni kuria in bani kebaktian pagi. Janah bani tanggal 1 Oktober, ai ma ari Minggu, iadongkon do pertukaran pelayanan sa-Distrik Pitu. Jadi, hita melayani hu GKPS Persiapan Cirebon, janah na melayani hu gereja on, ai ma GKPS Tigaraksa. Jadi hubanta majelis, roster untuk kebaktian pagi tetap i GKPS Cililitan. Halani sidea mengisi untuk kebaktian siang do hansa tene. Jadi ai ma penegasan warta jemaat ibanta sadari on. Tarima kasih ma, martonggo ma hita. Tuhan Naibata Bapa nami, tarima kasih Tuhan, sombah nami hu Bamu. Halani boi dope riap hanami Tuhan, anggota jemaat GKPS Cililitan, riap hanami ai ma mangadongkon kebaktian ibagas sadari on Tuhan, mamuji pasangapkon Ham. Tuhan Naibata Bapa nami, tonggohon hanami Tuhan hubani haganup keluarga lepas keluarga anggota jemaat GKPS Cililitan on Tuhan, bani kehidupan sehari-hari, bani pekerjaan nami Tuhan, sai tong ma Ham na mangkasomani hanami. Anggo dong hanami Tuhan masalah bani ekonomi Tuhan, holong ma uhurMu Tuhan, urupi Ham ma hanami. Tuhan Naibata Bapa nami, bani panorang on homa Tuhan, itonggohon hanami Tuhan piga-piga program ni jemaatMu Tuhan. Ai ma humbani seksi bapa Tuhan, sihol uhur nami Tuhan mambaen suatu acara Tuhan, konser Tuhan. Domma irencanahon panitia Tuhan, iadongkon bani tanggal 5 November on. Tuhan Naibata Bapa nami, ojur Ham hanami haganup bapa Tuhan, ase riap hanami berpartisipasi hubani acara in Tuhan. Urupi Ham hanami Tuhan, ase boi sada hanami seksi bapa GKPS Cililitan on laho malaksanahon kegiatan in Tuhan. Tuhan Naibata Bapa nami, tonggohon hanami homa Tuhan hubani inang nami Tuhan, seksi inang i kuriaMu Tuhan. Bani acara ni sidea Tuhan, na sihol homa iadongkon perjalanan ni sidea Tuhan, na sihol hu Yogyakarta Tuhan, bani tanggal 19 sampai 22 Oktober 2023 on Tuhan. Tuhan Naibata Bapa nami, hasomani Ham sidea Tuhan, urupi Ham homa panitia Tuhan na menyediahon haganup fasilitas hubani seksi inang on Tuhan, ase boi aha pe rencana ni sidea kunjungan hu Yogyakarta, mardalan haganup ibagas na dear Tuhan, janah boi homa mulak sidea hu Jakarta on ibagas na sehat-sehat. Tuhan Naibata Bapa nami, tonggohon hanami homa Tuhan, untuk niombah nami na maposo Tuhan. Bani acara ni sidea, sadari on sihol sidea mangadongkon acara partonggoan na maposo saresort Cililitan Tuhan. Ojur Ham sidea Tuhan, haganup na maposo nami, ase dihut bani acara in. Tuhan Naibata Bapa nami, itonggohon hanami homa hubani Bamu Tuhan na maposo nami, na adong i kuria on Tuhan. Tuhan, sidea ibagas parsikolahan Tuhan. Sonai homa perkuliahan ni Tuhan. Ondos ma Bamu sidea Tuhan, sai Ham ma na mangajari sidea. Ase boi ihuti sidea haganup Tuhan, pelajaran-pelajaran na iadongkon kampus atap pe sikolah ni Tuhan. Sonai homa Tuhan, anggo dong niombah nami na maposo, na sihol manori horja Tuhan. Tuhan, patuduh Ham Tuhan. Porsaya do hanami Tuhan, bereonMu do hubani niombah nami na maposo, horja ni sidea sesuai dengan keilmuan ni sidea Tuhan. Tuhan Naibata Bapa nami, itonggohon hanami homa Tuhan na maposo nami on Tuhan. Domma buei sidea na sihol, atap pe na patut ma Tuhan dapotan jodoh Tuhan. Holong uhur nami Tuhan. Hanami orang tua martonggohon hu Bamu Tuhan, ase bere Ham ma Tuhan, patuduh Ham Tuhan jodoh ni sidea, songon iharosuhkonMu Tuhan. Porsaya do hanami Tuhan, bereonMu do hubani sidea, aha na sihol ni sidea, sonai homa hanami orang tua Tuhan, ase dong dapot sidea jodoh Tuhan. Tuhan Naibata Bapa nami, tonggohon hanami do homa niombah nami sekolah minggu Tuhan. Na rencana bani ari Sabtu on tanggal 30 September iadongkon Sabtu Ceria Tuhan. Holong uhurMu Tuhan, ojur Ham hanami orang tua Tuhan, ase paingatkon niombah nami, ase mandihuti acara in Tuhan, ase boi sidea tongon mangikuti acara demi acara Tuhan, bani iadongkon ni panitia Tuhan. Tuhan Naibata Bapa nami, tonggohon hanami homa niombah nami Tuhan, sekolah minggu on Tuhan. Bani parsikolaan ni sidea Tuhan, hubani tingkat TK Tuhan, sonai homa sampai SMA Tuhan. Tuhan Naibata Bapa nami, ondos ma homa niombah nami on Tuhan hu Bamu Tuhan. Sai Ham ma na manjagai sidea i pardalanan sampe hu sikolah Tuhan. Sonai homa i sikolah ondos ma Bamu sidea Tuhan. Bere Ham pambotoh hubani sidea, ase boi sidea tongon mangikuti pelajaran-pelajaran hubani guruni. Padaoh Ham Tuhan sidea hubani kondisi remaja na lang mardom ibagas uhur-Mu Tuhan. Porsaya do hanami orang tua Tuhan, ijaga Ham do sidea bani setiap langkahni Tuhan. Tuhan Naibata Bapa nami, bani panorang on pe tonggohon hanami homa Tuhan, ai ma rencana tanggal 1 Oktober, iadongkon do Tuhan pertukaran pelayanan sa-Distrik 7 Tuhan. Na ijai botoh Ham Tuhan hanami, sihol melayani Tuhan hu GKPS Persiapan Cirebon. Ise pe Tuhan hanami na berangkat hu GKPS Persiapan Cirebon Tuhan. Hasomani Ham hanami pardalanan Tuhan. Ase boi tongon mangidangi hanami Tuhan i GKPS Persiapan Cirebon holi Tuhan. Tuhan Naibata Bapa nami, sonai homa hu GKPS Tigaraksa, na sihol melayani i kuria-Mu GKPS Cililitan on Tuhan. Sai Ham ma na mangkasomani haganup Tuhan. Tuhan, buei pangindoan nami Tuhan, tapi porsaya do hanami Tuhan. Botoh do Ham aha na paling porlu bennami marsada-sada. On ma tonggo nami padaskon hanami on ibagas goran ni Anak-Mu Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Paima itangar hita ambilan na pinadas ni Bapa Panditanta, puji hita ma Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 132, bait 1 das hubani bait 4. O Bapa na i surga, domma isuruh Ham Anak-Mu hubannami, janah ipasorap Ham homa Tonduy-Mu Tonduy Na Pansing hubannami, gabe itandai hanami Ham. Domma humpul hanami ijon i rumah panumbahan on. Domma ipuji ipasangap hanami goran-Mu marhitei pandodingonnami, janah sonari sihol ma hanami manangihon hata-Mu na gabe gogoh bani pardalanan ni goluh on, ase totap toguh haporsayaonnami. Ase Ham ma ale Tuhan na mangurupi hanami manjalohon ronsi mangkagoluhkon hata-Mu in. Damei ni Naibata na mangatasi haganup hauhuron, in ma manramotkon uhur ampa pingkiran nasiam ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amen. Salom ma hubanta haganupan kuria na hinarga ni Tuhanta. Au Pandita Waldemar Saragih, na dob emeritus, ya, domma lansia, domma marpahompu, ya, malas uhur, boi ope marambilan. Janah malas ni uhurhu ai ma pajumpah bohi pakon nasiam, tarlobih kawan-kawanku, sanggah au pandita resort i Cililitan, ongga do ijon pendeta resort. Sonari domma pensiun, tading i Cibubur, i Cibubur, markuria i GKPS Cibubur. Ai ma sekedar kenalan hubani nasiam pagori ni kuria na baru tene i kuria on. Hata ni Naibata na gabe evangelium, kabar baik hubanta bani ibadah Minggu sadari on ibuat humbani kitab 1 Musa bindu 8, Kejadian 8. Mamungkah humbani ayat 15 das hubani ayat 22. Dear hubasahon, sonon ma isuratkon. Parsurut ni bah na sumbang. Ai ma judul perikopta. Galangan tarima kasih ni si Noak, bagah-bagah ni Naibata. Ai do, ayat 15 mulai ayat ini. Galangan tarima kasih ni si Noak, bagah-bagah ni Naibata. Dob ai nini Naibata ma bani si Noak, luar ma ho hun parau in, ho pakon parinangonmu, anakmu pakon parinangon ni anakmu na rap pakon ho. Sagala binatang na rap pakon ho, sagala na manggoluh, manuk-manuk pinahan pakon sagala binatang na manjulur, na manjulur i atas tanoh in, suruh ma kaluar rap pakon ho. Ase gumayom sidea i atas tanoh in, manggargar anjaha martambah-tambah i atas tanoh in. Jadi luar ma si Noak rap pakon anakni, parinangonni ampa parinangon ni anakni ai. Sagala binatang liar, sagala na manjulur, sagala manuk-manuk ampa sagala na manggulmit i atas tanoh in, marsiboan masamni, luar ma homa hun parau ai. Dob ai, ipauli si Noak ma sada anjap-anjap bani Jahowa, ibuat ma humbani ganup pinahan na panti pakon humbani ganup manuk-manuk na panti, jadi igalangkon ma galangan situtungon i atas ni anjap-anjap ai. Dob ianggoh Naibata uap na misboh ai, nini ma ibagas uhurni, lang be papaonku tanoh in halani jolma, ai na jahat do pingkiran ni uhur ni jolma in humbani sietek-etekonni, anjaha seng be ripaskononku sagala na manggoluh, songon na dob hubahen in. Sadokah adong tanoh on, seng anjai maronti tidahon ampa pariama, ari borgoh pakon ari milas, logou ni ari pakon musim udan, arian pakon borngin. Ai ma dasni, martuah ma hita na dob manangihon hata ni Naibata anjaha mangkagoluhkonsi. Hita haganupan Na hinarga ni Tuhanta, sada malas ni uhur hubanta. Ibere ope kesempatan untuk beribadah, tarlobih manangihon hata ni Naibata. Ambilanta sadari on, ai ma pengalaman si Noak selaku na porsaya. Anggo itangar hita nangkin kesaksian ni Sintua Kasiaman Purba. Iya. Si Noak masa kini ma i. Iya. Iya, luar biasa kan? Pengalaman ni kesaksianni ai sonaha Naibata menyelamatkan dia. Age pe idompakkon buei sitaronon na majangin bani panorang, aduh ai, COVID-19. Sebetulnya haganupan do hita on mengalami, menjalani masa ai. Tarlobih ma au selaku pandita. Ya, cuma inang nami mintor iadang do. Jangan. Iya. Manarkon ia pe lang boi au. Jangan, di rumah aja nini. Kama asal huluar mintor isuruh pake atap aha deba pakeanku ai. Lang boi bersentuhan langsung pakon halak. Jadi ia pe anggo mulak hun kantor, lang boi mintor berpelukan. Harus dibersihkan dulu nini. Memang jangin do selama lebih 2 tahun tene kita merasakan sonaha tantangan hidup na masa i tongah-tongah ni dunia on, i tongah-tongah ni bangsata. Bani teksta on ipatugah adong sada peristiwa na majangin homa. Janginan do ai hubani COVID. Halani bani peristiwa on bah na sumbang. Mate haganup, kecuali sada keluarga, ai ma keluarga si Noak. Ai aha gakni na masa bani panorang ai? Ase sonai boratni uhuman ni Naibata bani dunia on. Iya, anggo ibasa hita teksta bani bindu 6, bindu 6 ayat 5 das hubani ayat 7, nini ijai, dob iidah Jahowa lambin roh banggal ni hajahaton pakon pingkiran ni uhurni tongtong. Isolsoli Jahowa ma uhurni, halani na tinompani ai jolma i atas tanoh on. Menyesal. Ya. Ongga ma Naibata manosal mangidah jolma na tinompani. Kan majangin ma i? Iya pasti. Kita itompa Naibata ma jolma in usih hubani rupani. Manusia diciptakan segambar dengan Allah. Jenges. Pasonangkon uhur, awalni jenges nini, anggo ibasa hita parpon ai. Tapi dokah hu dokahni, mase sambor. Iya, majangin. Ya, idahon do songon imago Dei, tapi domma marbalik-balik ni. Pamangan ni jolma pe songon ijon i pardompakan on nini. Pinggolni pe lang be ijon peak nini, songon i pudi. Lang be sai tangar je. Sonai homa haganupan, lang suman be nini. Halani aha? Domma sambor pangabak ni parlahoni. Tambah jahat. Hita pe ongga do ialami hita kan? Nasiam inang. Manosal nini. Panosalan mando na ro nini doding Simalungun ai kan? Iya. Ai ra do da, jujurlah hita. Ai inang nami pe ongga do songon na manosal ia hubani pandita. Iya. Halani aha, ongga au imutasi hu Denpasar. Imutasi pandita, imutasi pimpinan pusat. Lape dokah ijon da. Hape panorang ai keadaan nami boa dalam keadaan drop, jatuh. Au baru sakit. Diabetes panorang ai tene. Badan tinggal hampir songon tulang. Inangku baru marujung goluh. Niombahku baru mulak hu Jakarta sihol melanjutkan hu perguruan tinggi. Ai ma boru panggoranku. Dalam secara ekonomi, waduh, betul-betul susah. Nah, hebatni, ijin ro SK, roh ma pandita hu rumah. Andigan do ham pindah hun rumah on nini. Keadaan nami panorang susah. Lang ihatahon, ai ma da pandita, ai domma dong rumah tinggal nasiam. Kan sudah, domma dapotan kos-kosan nasiam ni. Ai na maningon do kaluar hun rumah son, domma pindah. Sementara inang nami dalam proses pemindahan hu DKI han Simalungun. Niombah butuh dana, inang butuh dana, au pe butuh dana kehidupan. I Denpasar, ini kuria i Denpasar, kuria na etek-etek. Bagalan do sektor sada i kuria on. Susah do secara ekonomi, di bawah rata-rata do sidea tene. Kita ma ongga ma hualami, on lang ganupan pandita ongga mangalami sonon. Dengan dana yang sedikit, alani maningon marbagi do, domma otik belanjaku, maningon do homa bagion ai hu kebutuhan niombah i Jakarta. Nah, do manggunahon na otik on, ase cukup. Janah boi ai ase boi mulak hu Jakarta sahali-sahali. Jadi hubagi-bagi ma, ongga ma bapa inang, au pandita. Pandita ni GKPS. Ongga ma tariluh, laho mangan tariluh. Manektek air mata ge. Halani memang lohean. Sipanganon bahat do tapi lang adong di mamboli. Jadi huboli ma pagi-pagi sarapan. Nasi, lang huboto indahan aha goran di Denpasar. Ibungkus do ai pakai daun, otik. Boto nasiam, hubagi tolu ma ai. Domma otik ibagi tolu homa. Lauk ni ai, otik, adong i otik ibagas telur ayam, baru tahu tempe, pakon mi otik. Hubagi tolu ma ai. Hupangan ma pagi otik, hubahat ma hubaen minum ase busur. Sonai homa siang hupangan, hubaen. Sore laho modom, huidah indahan on na hubagi on. Domma ipangani porkis, iharati porkis ge. Ai lohean au, dohot porkis ai ma hupangan. Hudaup, ai lohean ge. Ibagas tonggongku, vitamin do ganupan in. Iya kan, ai do. Iya, sehat. Memang lang dokah. Hampir satahun au ijai. Makan, makan sendiri, tidur, tidur sendiri, nini. Lungun. Siholan ma au, laho manektek ma ilu, mardingat keluarga di Jakarta. Lang adong ongkos. Tarokkon nini hasoman. Adong do, tarokkon nini kan. Tapi au porsaya. Di balik haganupan on, Tuhan sedang menyediakan kabar baik, berita sukacita. Sintong do ai. Au ai do na hujolom bani pardalanan ni goluhku selaku pandita. Dua hujolom na totap toguh. Na parlobei, sai bujur ma ham ronsi matei. Dob ai jaloonmu ma sortali hagoluhon. Hupikiri ge, surga pe ibere Naibata, apalagi na i dunia on. Na paduahon, ai hujolom. Ai ma cermin kehidupan. Parlobei ma pindahi harajaon ni Naibata ampa rosuhni, dob ai tambahkononni ma bamu sagala na porlu bamu. Carilah dahulu kerajaan Allah dan kebenaran, maka semuanya itu akan ditambahkan kepadamu. Wah, luar biasa. Lang das satahun, 10 bulan au i Denpasar. Ro ma SK hu Cikoko. Wah, ipasuang Naibata, songon topik mingguanta. Ipasuang Naibata do pargoluhon na hinaholonganni. Tuhan memulihkan kehidupan orang yang percaya. Das hubani na pensiun, tetap setia. Tongon, sanggah i Cikoko, lang mintor sodap-sodap senang-senang hanami da. Das ijai tarsonggot do, tarlobei ma inang nami. Hundul ma ia sonon ma parhundulni i lobei. Tor ro ma anggotani, lang ijokkon tulanmu da. Parani do, anggo si Koko main terus terang do, lang ijokkon tulanmu ni. Halani domma gak ni jai sistem aha do goranni ai. Siking booking. On na do hubayar do, tarsonai ge. Halani ma adong hundulan ijon na bayak, ijon na miskin, ijon na. Ibaen ham mas, inang pandita, lang ijokkon tulanmu nini. Pindah ma ia hu pudi. Das i pudi, na mahua do inang pandita on, hundul-hundul i pudi nini. Lang iboto hundulan ni ijon, laho ma nian hu lobei ai ni, domma hu lobei nangkin iusir. Laho hu pudi, ihatai homa ijai. Ih, lang iboto ujung ni mulak ni hu rumah maila. Laho ma ia hu hundulan ni majelis. Anggo i majelis pe mangusir, i ma baen hujin, mau ma kan, ujung ni majelis on tersenyum-senyum ma. Iya. Senyum, lapok, kan ai do yang lebih tinggi majelis kan. Anggo dong majelis na hengkeng na tangkang, ai bahaya ma ai. Mambuat hu neraka ma ai. Iya. Ai ma ge. Ya, au jujur hatahon, mambaen margogoh au, inang nami on ma, huida tong lapot. Lapot idahon bohini, hatani tangaron pe sodap. Iya kan ai do. Anggo lang bahaya do da. Janah ai do na lang berubah ai. Lapot janah sodap tangaron. Idah bohini lamlam. Tangaron hatani lamlam. Sonai dong kan bahat do, marubah ge. Idah bapa, idah bapa i baru ro dope da. Ha, kantor saja. Tor ijolong inang ai. Kan ra do sonai. Tor ihatahon ma sonai kan. Tor tedek. Iya, lang parlobei i hau. I abing. Inengnung. Anggo bahasa nami i huta inengnung nini. Kan tor sonang. Memang awalni ra do sodap. Jengis sodap, tapi dokah hu dokahni marubah hubani na lang dear. Kan ai do na masa inang, age bapa kan, awalnya engkau begitu mengasihiku. Lama kelamaan, lang huboto mahua. Legan, modom pe marsitundal-tundalan ma. Ya, gang sauhur be, gabe saihur ma nini kan. Ya. Ai doding ni Simalungun ai kan. Sauhur sapanriah ma nini. Ongga dia dodingkon sipandoding, saihur sapan, lepak ia mambasa. Berubah. Tapi malas uhur hu kuria on. Iya. Aku masih seperti yang dulu nini kan. Ya, memang nai ma ni tetap do jengis. Lapot sodap idahon. Wajah yang bersinar patuduhkon imago Dei. Bohi ni Naibata do hita on. Ulang lupa nasiam da bapa inang da. Kita ini adalah wajah Kristus. Anggo roh hita hu gereja on, maningon patuduhkon bohi ni Kristus selaku imago Dei. Anggo lang, kecewa Naibata. Dia kecewa. Janah ai do na masa bani panorang ai, sehingga Tuhan menghukum jolma, manguhum jolma ampa dunia on dengan hukuman air bah. Tapi sekaligus do ipatalar Naibata kasih yang menyelamatkan hubani na totap bujur setia. Ai ma hubani keluarga ni si Noak. Age hubasahon bani ayat 9, bindu 6 ayat 9 pakon 10 nini. On ma barita ni si Noak, halak na bonar anjaha na daulat do si Noak i tongah-tongah ni halak na sasundut pakonsi. Marhasoman Naibata do ia manggoluh. Tolu do anak ni si Noak, si Sem, si Ham pakon si Japet. Keluarga ni si Noak tetap bujur, marhasomankon Naibata, sehingga si dia dirancang Tuhan untuk diselamatkan. Tapi ada proses na borat, ada tantangan, ada pergumulan. Nini Naibata hubani si Noak, Pauli ma bam sada parau humbani hayu gofer. Kita, pauli ma bam sada parau humbani kayu gofer. Diboto hita kayu gofer adalah kayu yang sangat keras. Sangat keras. Mahol do on ibolah. Janah ipauli parau ai ganjangni 300 hasta. Bolakni 50 hasta anjaha gijangni 30 hasta. Boi do ibaen hita songon kapal Tampomas banggal. Janah pajongjongkon ai i sada dolok, halani dolok-dolok ai do adong kayu gofer. Ibaritahon do ai da hubani haganup jolma panorang ai i lingkungan ni si Noah. Nasiam, pajongjong nasiam ma parau, halani hona uhum ma jolma on halani hajahatonta. Imungmungkon do pasal hata ai, berita ai. Tapi inunut si Noah pajongjongkon parau ai. Aha hata ni jolma na mabuei? Ya, anggo kisahni nini ijai, itulluki do bana da. Sambor on ma jolma na oto i dunia on. Bodoh kali. Masa Tuhannya juga bodoh nini. Masa disuruh membangun parau di atas dolok, di atas bukit. Janah sonon banggalni. Anggo menurut kisah ai gabe ibaen sidea do tempat kotoran ni jolma. Ihata-hatai tiap hari, ihatai, ipabursiki use. Tapi apa? Apa Noah terpengaruh? Tidak. Dia tetap memberitakan tentang penghukuman, tentang peristiwa yang akan terjadi. Ada waktunya Tuhan akan menghukum kita. Ibaritahon do, setiap adong na roh mangkataisi, hata ni Naibata do ipadas. Tiba panorangni, ihatahon Naibata ma hubani si Noak. Bani ayat 13 pakon 14, nini, pa-601 tahunkon bani ari 1 bulan 1 domma horah bah ai hun tanoh on. Iungkat si Noak ma tayupni ai, parau ai, gabe ididah ma na dob horah sisik ni tanoh on. Iya. Bindu 7 ayat 11 do ai tene. Bani pa-600 tahunkon goluh ni si Noak, bani bulan 2 ari 17, bani na sadari ai ma puntak bah ni luhung bolon anjaha mungkab ma ganup labah ni bah ai i langit. Jadi bani na sadari ai masuk ma si Noak hu bagas parau ai rap pakon anakni Sem, Ham pakon Yapet, ampa haganup pinahan na dob iparentahkon Naibata. Tuhan memerintahkan Noak masuk hu parau na dob pinaulini ai. Dakdanakni, parumaenni, parinangonni, ampa pinahan na dob itontuhon Naibata. Terjadi ma bah na sumbang. Das hubani parsurutni, humbani bah na sumbang, adong do 1 taon lobih sidea ibagas parau ai. Buh, bagi hita 1 taon lobih ai, bah na sumbang ai, 40 ari 4 malam hujan, lang tenang ai dah. Kapal ai tontu lang soh, lang, pasti ada goncangan, ada badai. Nah, sidea na ibagas ai, dunianya hanya parau na etek ai. Lape dong ijai musik. Lape dong ijai songon na tampa sai manonton. Atap kafe. Pitah aha do, tempat na sempit bani sidea. Halani adong do pinahan na legan kan. Kita mambayangkon sataun lobi sidea ijai. Wah, majangin do da. Coba, au tongkin do hurasahon i rumah. Lang boi bergerak, lang boi keluar, halani inang langsung do manggilai. Bertahan. Halani domma pengalaman, hasomanku na adong comorbid, kebetulan adong comorbid tu. Anggo pala hona covid panorang ai, mintor lewat do. Iya. Adong pe keluarga, adong pandita i daerah nami na marujung, lang boi. Erohi. Pitahan rumah manonggohon, songon kesaksian ni Sintua Kasiaman nangkon. Tapi ia berani kan, datangi. Anggo au lang pak dape panorang ai. Tetangga pe han rumah ma. Adong pe na mamboan siluah, lang pak hau manjalo, gantungkan ijin. Majangin. Kita pernah mengalami itu. Noak dan keluarga bertahan. Sonaha pe borat, borit, borat, borot ni ibagas parau ai, mereka bertahan. Mereka sabar menunggu apa kata Tuhan. Halani sidea pe manangar hata ni Naibata do ase masuk hu parau ai. Hata ni Naibata do mamerentahkon padearhon parau, masuk hu bagas parau, janah ipaima sidea do parentah ni Naibata andigan kaluar. Janah on ma bani teks ni ambilanta on, na gabe evangelium, dob ai nini Naibata bani si Noak, luar ma ho hun parau in. Dob sataun lobih sidea mangalami pergumulan badai, ya, na manliuti sidea, na mangguncang kehidupan ni sidea. Roh hata ni Naibata, luar ma. Mereka sabar menunggu apa kata Tuhan. Ra hubanta, ini evangelium yang pertama bagi kita. Dengar-dengaran dengan firman Tuhan. Apa kata firman Tuhan bagi kita? Sebelum memulai, sebelum mengawali kesibukan setiap hari. Pertama-tama dengarkan apa kata firman Tuhan. Au yakin lape haganup ulang antara kuria. Majelis jemaat pe belum tentu bertanya apa firman-Mu hari ini, Tuhan. Anggo ipareksa hita susungkara, ai do pedoman ni majelis. Anggo ipareksa susungkara ni majelis on, borsih do bahatan. Iya. Halani ase nga ongga ibuka. Nai panjaloni, nai dua ujungni, jenges lalap. Iya. Sonai homa Alkitab. Na ibere bani pagori-gori na ipasu-pasu kan ra do ibere sebagai tanda. Nah, pambere ni 20 tahun salpu, sonai do bani ujung, lalap jenges. Paling adong iharati ngitngit. Ngitngit ma na hu surga. Ai seng ongga ibuka. Iya. Au on do na gati jadi perenunganku. Nah, do hanai na porsaya on. Sementara tantangan, perjuangan, pergumulan semakin berat. Ya, i medsos kan. Diraguhon do ketuhanan Yesus da. Isa Almasih nini kan. Ai, nah do Tuhan nasiam tolu nini, pakon na legan. Anggo lang ijolom hita poltik. Au dua ayat lah. Anggo lang ijolom hita ai poltik. Lang ragu dope. Na parlobei ai ma Johannes 14 ayat 6. Ahu do dalan, hasintongan ampa hagoluhan. Seng dong na das hubani Bapa in anggo lang marhiteihon ni Ahu. Anggo lang poltik ijolom hita on, bisa ganggu perjalanan hidup ini. Anggo ihatahon Jesus, Ahu do nini, Dialah Jahwe, Dialah Tuhan. Na roh hu dunia on gabe daging. Untuk apa? Untuk menyelamatkan, untuk membuka pintu surga. Na sogot hatahon, gereja ini adalah karya Roh. Tanda ni Jesus na ongga tondok ijon. Halani anggo ija Jesus ongga tondok, pasti jongjong gereja. Jadi hita sejarah perjalanan i Timur Tengah, ija ongga Jesus soh, ijai pasti jongjong gereja. I Bukit Salib, ija nini na ongga Jesus marambilan, au ongga hu Jerusalem, wisata rohani. Jesus na patalarhon dirini, ada gereja. Jesus na mambere 5.000 halak, jongjong gereja. Jesus na mangubah air gabe anggur, ada gereja. I Kana kan? Ai do haporsayaonku, ijon pe pasti Jesus ongga tondok. Janah pajongjongkon gereja on marhite orang-orang yang dipercaya. Ase martuah ma nasiam na ongga ambil bagian dalam pembangunan gereja on. Termasuk do au dihut. Ai sanggah mula ijon au i HKI do marminggu. Das hubani sadari on. Wah. Anggo au mangkatahon, Allah kita tersenyum mangidah buah iman ni jemaat on. Ai buah ni haporsayaon nasiam do on da. Boi jongjong sonon. Janah anggo ibasa hita bani 1 Musa bindu 28 ayat 17, ijai ihatahon, nini si Jakob, na majagin tumang do on nini. Jadi mabiar ma ia, nini ma, na jombut tumang do ianan on, seng anjai lang, rumah ni Naibata do on, anjaha horbangan ni nagori atas do on. Ase ihargahon hita gereja on, janah rajin hita roh hujon. Halani setiap hita roh hujon, ungkap labah nagori atas. Iya. Ini pintu gerbang surgawi. Mase ma sonai hargani banta, halani habujuronta. Mungkin lang ihargaon hita, tapi adong piga-piga parhorja ni kuria na setia, na bujur, songon si Noak, gabe saluran berkat. Au huamini do ai, huahapkon do ai, hun kuria on hualami sanggah hanami merasa terpinggirkan i Denpasar. Gati dua tariluh, halani siholan bani niombah bani keluarga, sihol mulak lang adong ongkos. Ai sorot martonggo diri ase adong ongkos. Ongkos do. Anggo mangan ra lang roh hu rumah ni jemaat anggo na mangan do. Jadi tiap minggu malangi daging do. Jadi asal dong tamu ni kuria na wisata rohani, mintor malas ma uhur. Ya, domma ro merpati ni Naibata na mamboan sepotong roti. Ya, adong na hun Bandung, adong na Sumatera, adong do na hun Jakarta on. Jadi heran do sidea, "Ham do ijon pandita?" "Iya." "Keluarga ija?" "I Jakarta." "Iya, lang siholan ma?" "Ai ma da siholan." Ra ma manek teh ilu, gabe tersentuh ma ia. "Ai ma pandita, sali dalan," nini. Iyo, malas uhur kan iongkosi diri. Das i Jakarta on, marminggu hu kuria on. Adong do homa piga-piga halak. On ongkos, on manambahi do nini. On lang ihatahon on ongkosmu. On manambahi nini kan. Cukup. Na paling luar biasa adalah sabar au paimahon apa kata firman Tuhan. Dob 10 tahun, 10 bulan ijai, roh ma SK, roh ma hata perintah, keluar dari Denpasar, masuk hu Cikoko. Age pe na kan suhut hanami Cikoko pe lang aman. Halani dong do pergumulan kan. Iya. Selalu ada beban. Bani pergumulan tidak pernah kita bebas dari pergumulan, termasuk penderitaan sakit penyakit. Tapi hata ni Tuhan paingatkon, sabar. Bertahan dalam badai. Anggo film India, hebat do film India kan? Menari di tengah badai ini kan. Dancing in the Rain. Aduh, do judul film. Dance in the Rain ini kan. Menari di atas hujan badai. Ya kan, nunggah idah hita film ini ai, marosuh do sanggah dakdanak. Iya, ai pe mengalami bagai pergumulan penderitaan, tiba-tiba marjoget i. Iya. Iya. Ai hita pe boi do sonai da. Bersukacita kenapa? Masih ada Tuhan yang setia kepada kita. Dunia boleh membenci. Jolma boi mangkatai, manguhumi hita. Tapi Tuhan pasti selalu melakukan yang terbaik. Ujung ni, Bapa Inang, on kesaksian pribadiku ma. Bani ujung ni pardalanan ni pelayananku, finishing well, hubaen istilah panorang ai. Iya. Lang adong dah rumah. Lang adong hupersiapkon rumahku sadokah aktif, age pe inang pegawai do. Sadokah au pandita terus melayani dan uang saya gunakan untuk pelayanan. Gajiku hugunakan untuk pelayanan do. Lalu anggo i huta, das tumang senyum ni minar bohi ni majelis anggo roh pandita hu Kode. Au ma panorang ai. Halani aha? Roh pandita sodap do menikmati persembahan ni kuria ini. Ya, ya. Do, beda do da ini ni. Jadi alani anggo roh au hugalari. Iya, memang masih huatan do sal sabulan ase roh. Iya, huoto do ma. Sal sabulan baru roh hu kode ni majelis. Alani anggo ison di lang sembarang. Adong do ijai kode tuak ni majelis. Artini anggo roh hujai majelis do, ijaga do parsahapan. Nah, i ma roh ma hujai pandita. Tapi asal roh pandita, i minar ma bohi ni halak on. Iya, sodap-sodap. Marsahap pe ratu hata ni Naibata. Ini gati do mangan i kode anggo sanggah ison di. Alani malas do uhur ni sidea. Roh pandita nini ma. Terus bani pelayanan saya berkorban. Seng bah hupikiri, nah holi rumahku, nah holi hartaku, nah holi untuk kebutuhan dakdanakku. Tapi bani finishing well, tarsonggot do, tarlobih ma inang sebagai tiang doa. Inang nami, Pak, kita harus mengadakan ibadah syukur sebagai tanda bahwa kita selesai finishing well menjalani masa hapanditaon secara struktural. Iya, au lang marduit dah. Ai butuh do dana. Ya, butuh do dana kan, partonggoan pe butuh dana. Apalagi mambaen acara na agak banggal do hanami di apa, Wisma Kartini, ya, di daerah Kuningan. Ya, besar biayanya ningku. Manginjam pe baenonku asal ma baen hita nini. Anggo songon pandita, ya rugi ma, pikir ham ma lah kontrakanmu. Alani naha pe pindah ma hujai hunjon nini. Tapi inang nai bertekad sebagai tiang doa, kita harus. Ibaen ai ma dengan biaya besar. Tapi ijai do ipatalar Naibata idop ni uhur. Ipasuang Naibata do haganup na porlu. Modal banggal, tapi dikembalikan bahkan berlipat ganda. Bani ibadah ai, selesai ibadah roh marsalam hu lobei. Pagori ni kuria in, adong ma sada halak. Marga Damanik do on. Martua ma nasiam marga Damanik. Abahku. Iya. Roh sada halak marga Damanik on. Huboto do pandita, lape adong rumahmu. Humbangku ma rumahmu. Pindai ham da, sadia holi argani patugah ham. Keliling ma hanami pakon inang hu daerah Ciburial ni, ijai do na sedang di Jakarta on, tontu lo terlalu, keterlaluan ma i kan. Hu pinggir ma hanami. Das i pinggir, isungkuni hanami ma ijai, ada rumah yang sedang layak 600 juta. Jengis ai, lumayan. Ipatugah hanami ma. On ma bapa hargani na sedang i atas rata-rata ma ningku. Patarni, ipangindo ma ge nomor aha ni inang kan, langsung hubani, lang hubangku. Patarni cash. Manjalo 600 juta. Ia mali tondi do hanami da. Ra i dunia on, ai pe ongga pani, apalagi GKPS, ai pe ra ongga manjalo sonai, mintor sada rumah. Wah, ipasuang Naibata do pargoluhon ni na hinaholonganni. Tuhan memulihkan, ipasuang, lobih humbani na pingkiranta. Tongon do ai bapa inang. Anggo isungkun nasiam sintua, ise nangkan sintua na marsaksi, Kasiaman, pasti dia merasakan apa yang dilakukan, apa yang dijalani. Ipasuang do. Bukti ni dia sehat sampai sonari. Ia lang tarnilai ada. Dia masih sehat sampai sekarang, diberikan umur yang panjang. Masih bisa dipercaya untuk melayani. Ipasuang on wapeng taon. Ya, kan bujur do on. Ya, bujur, au huahapkon ma ai. Menolong perpanjangan Tuhan. Ipasuang. Terlebih ahu. Apa yang pernah kutanam, kutaburkan, lebih dari itu kuterima. Ya, ongga do hasoman kata on da, ai ngilegam ma pandita na sedan nini. Lang pot nini. Itaor hanami sawit, marjuma, marsawit ge. Lang pot, ai na do pandita, ai na hurang beres juga nyon nini. Ongga do itawarhon hanami marsawit, sanggah i Dumai. Marjuma ham pandita ni. Alani anak-anak ini butuh kuliah. Anggo humbani belanjamu do makan pe susah. Alani bujurni do ai da. Tapi halani bujurhu homa, lang na laho marjuma au hu Dumai on. Na laho mangidangi do, nasiam do jumangku. Anggo ma dear holi husuan, dear do partubuhni janah buahanni. Wah, ternyata benar. Dob hutadingkon Dumai, wah, berkat Tuhan semakin luar biasa. Hape mula-mula hujai hanami, ya, rumah nami pe lampuni pamate. Kuria do pamatehon da? Pimpinan majelis. Alani aha lang marosuh mangidah pandita. Ianggap membebani ge. Iya. Ai kan ra do, nasiam pe kan ra do, maroh pandita, mahua roh hujon ini kan. Iya. Dong do ai, ningan nasiam. Sini talang, mesti sonon gereja on kan. Adong do. Adong do roh pandita marponok bapa i. Itu terlalu sonin kan. Halani aha, oh, membebani ma on nini. Tapi au panorang ai senyum do mangkata, lang nasiam do jumangku. Ternyata luar biasa. Dob honsi ilayani hanami ijai 5 tahun lebih. Kuria itu bertumbuh, berkatnya juga bertumbuh. Berkat Tuhan melimpah. Anggo sonari berita ijai, anggo Fortuner nini hal na biasa mando, lang mobil biasa be nini. Memang hal ini iambilanku na pertama janah terutama huondolhon ijai adalah persekutuan. Itu panggilan yang pertama bagi gereja. Marhasadaon, koinonia. Ketika ada koinonia, marhasadaon, maka hujai ma iambukkon Naibata pasu-pasuni. Coba baca Psalmen 133 ayat 1 sampai hubani ayat 3 ai. Tuhan akan melimpahkan berkat-Nya dari sorga bagi mereka yang hidup rukun dan damai. Au hudingat do mula-mula hujon au gabe pandita resort, na parlobei huidangi adalah pimpinan. hupayahon do roh manohu hu rumahni. Dengan tujuan ase isadari pandiloonni membangun hasadaon. Janah ningku hubani sidea, anggo domma sada nasiam irahut holong ni Kristus laho mangidangi, ulang pala marambilan lah nasiam. Lang pala, lang ge pala marambilan. Asal ma sada nasiam idah kuria in, itu sudah khotbah yang luar biasa. Khotbah yang hidup adalah ketika koinonia. Au porsaya, gereja ini bisa seperti ini karena ada koinonia, panggilan pertama marhasadaon ibagas Kristus. Sehingga berkat Tuhan berkelimpahan. Tapi anggo ribut ma, lintun do. Naibata do lintun, tapi sibolis martopak-topak. Lintun do Naibata, itadingkon. Kan adong do sada keluarga na miskin. Tangis-tangis roh hubani pandita. Wah, susah do hanami pandita, on ma na hujon, on ma na hujon ni, ma pe susah nini. Ai mase sonin gulu nasiam, ai ma da. Lalap do bapa pakon inang am lang rukun nini. Asal pajumpah ribut. Ujungni naha, ai mahal ribut, marhorja pe lang tingkos be nini. Ra ma dohot nahe hona sangkul nini kan. Ujungni buah ni na ihorjahonni pe kariting ganupan. Alani sanggah manuan pe bursik ma bapa nami, bursik ma inang nami. Ipa bursik-bursik. Tidak damai. Cuba nasiam ge inang, senyum, paborhathon. Kata-kata juga indah tangaron. Hanami, alami hanami do inang sanggah mula-mula pandita i Pane Tongah. Ya, ba, iyalah pe pegawai, pe tahu do pe gaji bawah standar do kan. Tapi bahagianya, anggo ingat hanami sejarah perjalanan, bahagianya luar biasa. Age pe pitah karupuk marhasoman kecap do lauk nami. Halani ai do tuk ni gogoh ni belanja. Anggo manambah gizi ai ma laho kuria. Anggo dong pesta, dong pandidion. Iya, iya ai ma mangganti gizi nini kan. Iya. Anggo i rumah, anggo dong tahu tempe udah hebat itu. Jadi karupuk pakon kecap ai do. Tapi sudah tu mangidah buah ni na on lapot hatani pe. Iya. Sonai homa tonggo ni pandita kan. Mamasu-masu iya. Burguh ma ijai, tapi ada kehangatan ibaen holong ai. Berkat Tuhan pasti melimpah. Ase hubanta haganupan. Marhite ambilan on, dong piga-piga pengajaran hubanta. Na parlobei, mari kita terus tangi, dengar-dengar apa kata Tuhan, apa perintah Tuhan hari ini. Mulailah aktivitasmu, segala kegiatanmu setiap hari dengan mendengarkan firman Tuhan. Apa sabdamu hari ini, Tuhan? Tarlobih hubanta majelis, halani hita do na gabe malim. Siboan pasu-pasu hubani kuria in age i rumah. Mulailah dengan mendengarkan firman Tuhan. Ulang parlobei tangian bani dirita. Au sanggah i Pane Tongah, adong do sada kuria, huboto adong nasiam ijon par Raya Bosi. Goranni pe majangin do kan. Raya tapi bosi. Tapi hebatni, asal laho manuan suan-suanan atap poge, panorangku ijai poge. Iboan do hu gereja bonih. Janah idilo do pandita manonggohon. Marambilan ma au tonggohon, janah isini adalah, biarlah yang kita tanam itu adalah ladang buat Tuhan. Jumanta haganupan baen hita juma ni Naibata. Ase buahni pe holi, parlobei ma igalang hita bani Tuhan. Ai ma ase gereja, ai songon gereja na i kota, anggo laho nasiam hu Raya Bosi, songon gereja na i kota, giring-giringni pe han Jerman do langsung. Buah. Halani aha? Buah dari hasil pertama dari yang ditanam itu dipersembahkan untuk Tuhan. Age pe sonari berubah. Halani aha? Domma gabe das ma hujai sonari aha nini? Aha do bis-bis angkutan, pengangkutan ai? Anggo ijai aha do Sinar Tani, Sinar Raya, ro ma huta. Halani das ma hujai, saraon pagi pe halak domma isantar. Ujung ni kosong ma gereja. Ya, berubah do, halani kemajuan zaman, buei ma pergumulan. Ya, itu pasti kita alami dalam perjalanan hidup ini. Ketika semakin diberkati, ini juga menjadi banyak keinginannya. Kan lambin buei do keinginan-keinginan di dunia on. Lang be bertanya kepada Tuhan, tapi bertanya kepada diri sendiri. Tepuk dada, tanya selera nini kan. Iya. Tapi Noak selalu dengar-dengaran dengan firman Tuhan. Ketika mereka hidup di dalam bahtera itu, udah kering, tapi dia tidak mau berinisiatif, tidak mau bertindak sendiri. Eta ma keluar. Tapi dia sabar menunggu kapan perintah Tuhan datang, sabda Tuhan datang. Ketika perintah Tuhan datang kepadanya dan berkata, "Luar ma ho hun parau in," baru pe ia luar. Nah, dobkonsi luar, apa yang dia lakukan? Dobkonsi ia selamat dari segala badai, maut, hukuman. Dia bebas, dia selamat bersama dengan anaknya. Luar hun parau ai, ianan na sompit ai. Menarik tumang, dia tetap komit mendahulukan Tuhan. Dobkonsi luar ia lang mintor rumahni ipajongjong, lang mintor hartani ipabolak jumani. Tapi dia membangun mesbah dan mempersembahkan persembahan kepada Tuhan. On ma na menarik bangku, janah hujolom das hubani panorang on. Parlobei ma, carilah dahulu kerajaan Allah. Dengarkanlah dahulu firman Tuhan. Maka Tuhan akan berkarya. Dan ketika Tuhan berkarya, lobih humbani na piningkiranta ibere Naibata. Au ongga do marpikir sanggah pandita aktif dope au. Huidah mobil na danga-danga. Ya, na pokokni boi dope mardalan. Sonon lah holi mobilhu, malas ma uhurhu Tuhan, ningku. Iya. Huidah rumah sanggah lape pensiun. Sonon lah rumahku holi, Tuhan, malas ma uhurhu, etek-etek. Atau nasiam dobkonsi pensiun, rumah, anggo rumah nami lang manyombongkan tene halani ipasirsir do. Lebih dari rata-rata, lebih dari rata-rata hanai pandita. Anggo adong huria mangkatahon, on ma sibanggalan ra rumah ni pandita na ongga di hanami nini. Sonai homa mobil. Lang i atas rata-rata homa ibere. Ih. Lang marutang Naibata. Apa yang kita taburkan, saatnya akan kita tuai. Seng ongga Naibata ra marutang bani halak na bujur maruhur. Ai disuratkon, sai bujur ma ham ronsi matei. Setialah. Percayalah, tidak hanya dunia ini, surga juga diberikan kepada kita. Ya, ai do ma na tang siarganan da. Anggo nini Jesus, anggo ibasa nasiam bani Matius 26 ayat 24, nini sonon, tong do namin ujung ni Anak ni jolma in songon na dob tarsurat hinan, tapi bursik ma halak na mantahihon Anak ni jolma in. Rahanan ma namin ambit ulang tubuh jolma na sonai ai. Apa artinya itu? Anggo na hu neraka do nasiam na maposo on, dear ma ulang tubuh hu dunia on. Anggo na hu neraka do, baen aha tubuh hu dunia on? Kita dilahirkan untuk Tuhan, untuk ke sorga. Ase das hita hu surga, setialah, bujur, das hubani ujung akhir ini. Setialah sampai mati. Dan utamakan Tuhan dalam hidupmu. Percayalah, Tuhan akan memberikan lebih dari apa yang kita pikir. Carilah dahulu kerajaan Allah dan kebenaran-Nya. Ini firman Tuhan dan saya telah mengalaminya, mandaihon ai. Kami telah menerimanya. Aku menjadi saksi tentang. I kuria tong, bah do, ge hasoman-hasomanku majelis na dihut mendukung pembangunan gereja on. Mana ada yang kelaparan? Adong na mate loheian hita lang. Semakin memberi, semakin diberkati. Ya, martua hita i kuria on adong goran ija berkat kan? Iya, karena itu juga mengingatkan. Au dong hasomanku do on. Hasomanku na bujur, humbani Garama nari. Iya. Ia sintua, au pandita. Namin ia do cocokan pandita daripada au hinan. Nah, itu. Tapi Naibata lang siidah bohi. Ya, tapi iboto Naibata on age pe bandal on das do bujur ni on ni kan itu. Iya. Ai do. Kuria on pe bujur do. Anggo huida bohi nasiam tambah ganjang umurhu, tambah poso, halani aha? Nasiam patuduhkon wajah imago Dei. Bohi ni Kristus, barang huja pe nasiam, ulang pitah i kuria on, ulang pitah i keluarga, i kantor nasiam, i pardalanan, tunjukkan bahwa kita adalah anak-anak terang. Siboan pasu-pasu, siboan cahaya Kristus, agar dunia melihat Yesus melalui hidup kita. Amin. Iya. Ujung hita ambilan on marhite dodingta. Mattin ni in do hape padan ni Tuhan Jesus. Martonggo ma hita. Tongon Bapa, mattin ni in do padanmu, janji Tuhan kepada orang-orang percaya, bahwa Tuhan telah mempersiapkan segala kebutuhan kami dalam perjalanan hidup ini. Bahkan akhirnya, ketika kami setia, bujur das hubani ujungni, jaloonnami do sortali hagoluhan in. Tongon Bapa, ada upah, adong do nolih humbani haganup na bujur maruhur das hubani ujungni. Ase ajari Ham ma hanami, age marhite hatamu, na paingatkon hanami, ase totap setia mandalankon hatamu, age pe gati maralo hu bagas uhur, hubani pikiran ni dunia on, songon parentahmu hubani si Noak, na mamarentahkon pajongjongkon sada parau na banggal humbani hayu gofir. Secara manusia lang tarhorjahon janah lang masuk akal. Bahkan Noak mengalami banyak pergumulan, cemoohan, hata-hata. Tapi totap do ia toguh, porsaya, janah bertahan walau badai menimpa. Janah sabar ia paimahon apa kata Tuhan dalam kehidupannya. Tongon jumpah do panorangni Tuhan mengubah air mata menjadi mata air kehidupan bani keluarga si Noak. Iparentahkon Ham ase luar hun parau, janah menjalani kehidupan yang baru bersama Tuhan, yang penuh dengan berkat-berkat Allah. Tapi ipatalar do homa hubannami, na gabe sada pengajaran, dob luar ia hun parau ai. Lang na porlu bani dirini hansa ipikirhon, tapi dia mengutamakan Tuhan. Parlobei do ia melakukan apa yang terbaik bagi Tuhan. In ma marhitei na pajongjongkon anjap-anjap anjaha manggalangkon galangan situtungon na gabe persembahan bagi Tuhan. Ternyata Tuhan tersenyum. Tuhan senang dan melimpahkan berkat yang luar biasa bagi keluarga Nuh dan generasi manusia seterusnya. O Tuhan, holong atemu, urupi Ham hanami bani pardalanan ni goluh on, ase tetap bertahan, age pe buei risa-risa, buei hata-hata, bahkan buei pergumulan, badai silih berganti menimpa kami, untuk tetap bertahan. Halani porsaya do hanami, di balik duka ada sukacita surgawi. In do na ipangingat Ham, in do na ipatugah Ham hubannami age marhitei ambilan sadari on, ase totap ma hanami Bapa, bani goluhnami selaku na porsaya, untuk patuduhkon, untuk memancarkan wajah Kristus, bohi ni Naibata bani haganup jolma, ase dihut dunia on mangidah Yesus dan mendengarkan firman hidup marhiteihon ni hanami selaku na dob pinaluahmu. In do sura-suramu, itulah yang menyenangkan hati Tuhan. Sonai homa i tongah-tongah ni goluhnami Bapa, i rumah tangga, i gereja, i kantor, ija pe hanami marianan. Biarlah kami boleh menjadi citra Allah, menjadi cahaya Kristus yang terus bersinar untuk menyenangkan hatimu, menyenangkan banyak orang, dan mereka ikut merasakan apa yang telah kami rasakan sebagai orang percaya. Itonggohon hanami do Bapa kuriamu, na ibagas pergumulan, domu hubani beban hidup, domu hubani parnaboriton. Tuhan, piga-piga na isobut hanami secara personal, pagori ni kuriamu on, na sedang mengalami sakit penyakit, sedang menjalani perawatan dan pemulihan. Inang Sintua Siti Norma Saragih, irawat i Rumah Sakit Umum Daerah Pasar Minggu. Bapa Jeff Heyen Purba, irawat i Rumah Sakit Ridwan. Bapa Milton Aritonang, rawat jalan. Bapa Fiber Simarmata, pemulihan. Bapa Sintua Jan Winner Sinaga, pemulihan. Bapa Heksa Peranginangin, pemilihan ni rumah. Bapa Andi Dasnapi Sinaga, pemilihan ni rumah. Inang Sintua Abina boru Saragih, pemilihan ni rumah. Inang Sintua Les Mariani Purba, pemilihan ni rumah. Bapa Suesdin Saragih, pemulihan ni rumah. Ham Bapa, Ham do na dob marpapadankon hatamu hubannami, berjanji kepada kami. Di mana ada dua barang tiga orang bersekutu di dalam nama-Ku, Aku di tengah-tengah mereka, apa pun yang mereka minta, akan Saya kabulkan. Ijon hanami sepakat, Bapa. Sada hanami ibagas tonggo nami hu Bamu, idop ma Ham. Ulurkanlah tangan kasih-Mu. Ampehon Ham ma hubani simajujung ni sidea, na dob isobut hanami goranni, na sedang mengalami pergumulan sakit penyakit, na sedang irawat janah pemulihan. Tuhan, sentuh hati mereka, berkatilah obat-obat, para medis, perawat, dokter, terlebih keluarga, sebagai tanda Tuhan hadir, tanda kasih-Mu, sehingga sidea na ibagas pergumulan on merasakan hadirat Tuhan, merasakan sentuhan tangan kasih Tuhan, terlebih menerima mujizat Tuhan. Boi sidea dipulihkan, ipasuang Naibata, gabe jorgit use, boi kembali beraktivitas seperti sedia kala. Tonggo nami hu Bamu, usih songon tonggo ni juak-juakmu, Nabi Jeremia. O Bapa na i surga, pamalum Ham ma sidea ase malum botul. Ham Jahowa, paluah Ham ma sidea na ibagas parnaboriton ai, ase maluah botul, ase Ham ma na gabe puji-pujian bani sidea. Tarima kasih ma Bamu Bapa, itongon hanami do homa haganup pagori ni kuriamu, khususni na hadir bani ibadah on. Buei do pergumulan ni sidea, Bapa. Ada banyak badai, ada banyak goncangan yang menimpa kehidupan kami. Tapi pos do uhur nami, Tuhanlah yang menguatkan. Ham ma na mambere haporsayaon na toguh, ase totap hanami bertahan bani goncangan hidup on. Karena kami tahu, percaya, ada waktu Tuhan, kurios dari Tuhan, untuk menyatakan kasih dari sorga yang mengubah air mata menjadi mata air kehidupan. Sonai homa Bapa itongon hanami, majelis jemaat, sonai homa pimpinan majelis jemaat, selaku kawan sekerja Allah, hasoman parhorja ni Naibata na iporsayahon Ham mangidangi i kuriamu GKPS Cililitan on. Ham ma na manrahut sidea ibagas haholongan na mapansing, pasadahon sidea untuk mandalankon missio Dei, misi Naibata marhitei pelayanan ni sidea. Baik tingkat seksi i kuria on, sektor, sonai homa rumah tangga. Bapa, marhasoman Tonduy Napansing ma sidea mangidangi, ase marhidorat pangidangi ni sidea, janah bertumbuh ma pagori ni kuria on ibagas haporsayaon na toguh, janah bani kesetiaan ni sidea dapotan ulih ma hanami haganup, in ma hagoluhan na sadokah ni dokahni. Sonai homa Bapa itongon hanami haganup rencana pelayanan ni kuriamu seminggu ke depan. Porsaya hanami domma lobei Ham pasirsirhon haganup na porlu bani kuriamu, na porlu bani parhorja ni kuriamu, lobih humbani na pinikiran nami, domma ipasirsir Ham, ase martambah-tambah pamujionnami, janah martambah-tambah homa pasu-pasuMu na ijalo hanami. Tarima kasih ma Bapa, ase iboan hanami ma na gabe siluahnami hataMu na dob ipagolpa Ham, in ma mendahulukan Tuhan di dalam setiap aktivitas kami, dengar-dengaran dengan firman Tuhan, dan tetap terus bertahan di tengah badai, karena kami percaya ada waktu Tuhan, kairos, yang mengubah semuanya menjadi sukacita surgawi bagi kami. On ma tonggonami hu Bamu, Ham Bapa na i surga, na ipaondos hanami ibagas goran ni Naibata Bapa, Anak pakon Tonduy Napansing. Amen. Hita ganupan sonari, das ma hita hubani na patumpuhon galanganta hubani Tuhan. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, na tarsurat bani 2 Musa 35 ayat 5. Patumpu hanima ma hun bennima galangan hubani Jahowa, barang ise na rosuh uhurni, iboban ma galangan hubani Jahowa. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Di sini aku bawa, Tuhan, persembahan hidupku, semoga berkenan. Berapalah nilainya, Tuhan, dibandingkan berkat-Mu yang telah Kau limpahkan. Terimalah, Tuhan, oh, terimalah, Tuhan. Ijon adong huboan, Tuhan, galangan ni goluhku na dob binere-Mu. Sadia ma argani, Tuhan, marimbang pasu-pasu na dob binere-Mu. Jalo ma, Tuhan, sai jalo ma, Tuhan. Di sini aku bawa, Tuhan, persembahan hidupku, semoga berkenan. Berapalah nilainya, Tuhan, dibandingkan berkat-Mu yang telah Kau limpahkan. Terimalah, Tuhan, oh, Di sini aku bawa Tuhan, persembahan hidupku semoga berkenan. Berapalah nilainya Tuhan, dibandingkan berkat-Mu yang telah Kau limpahkan. Terimalah Tuhan, oh terimalah Tuhan. Riap ma hita jongjong, martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata. Ham Bapa paridop ni uhur, pardear layak janah na unjah hubannami. Tarima kasih ma Bamu, halani idop ni uhurMu, holong ni ateMu, pasu-pasuMu bani goluhnami siganup ari. Tongon ihasomani Ham, janah ipasu-pasu Ham do horjanami siganup ari das hubani panorang on. Sonari bagas malas ni uhur roh do hanami mangondoskon buah ni horja na dob pinasu-pasuMu in gabe galangan hatarimakasihon pakon puji-pujionnami i lobeiMu. On pe jalo Ham ma galangannami on bahen hasangapon ni goranMu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus Tuhannami, idop ma Ham, jalo Ham ma hanami, rap pakon ni tonggo elek-eleknami. Amen. Marhitei diatei tupa, roh dua. Marhitei diatei tupa, roh dua, Tuhan. Mamboban buah ni horja na binereMu. Jesus, Jesus, Ham Bapanami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on, songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami, songon panasapnami bani dosa ni hasoman, na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangago. Misir ma nasiam, domma ipatugah hubanta aha na madear na hinarosuhkon ni Tuhan, ai ma, mangkorjahon hasintongan ampa hapintoron, jolom bani hata ni Tuhan, sonai age martoruh ni uhur. Siusahahononmu ma mangkorjahon pandiloon na dob ondos bamu. Tenger ma uhurmu, ai ihasomani anjaha ipargogohi Tuhan Naibata do ham, mangkorjahon na madear. Mulak ma nasiam ibagas dame, anjaha jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini hubani tonduymu. Amen. Amen.